Tripulación próximos al despegue. El embarque y la acomodación del equipaje, les solicitamos por favor mantener el pasillo despejado, tomar asiento y colocar sus artículos personales de menor tamaño como carteras, bolsas, mochilas, debajo de su asiento delantero. Esto incluye botellas o frascos con líquidos para evitar posibles derrames. En horizontal. ¿No hay lugar ahí atrás? De la cabina mando, mi nombre es Paul Reboredo. En nombre de LATAM y toda la tripulación les queremos dar la más cordial bienvenida a nuestro vuelo 2694 con destino a Miami. Como información para ustedes, esta mañana estaremos volando a 36.000 pies en nuestro nivel final, esperando buenas condiciones meteorológicas en la ruta. Sin embargo, podrán encontrar una turbulencia inesperada, por lo que les solicito que permanezcan sentados con sus cinturones asegurados durante todo el vuelo. El tiempo de vuelo será de 5 horas con 15 minutos aproximadamente. Estamos saliendo de acuerdo al itinerario, esperamos despegar en los próximos 20 minutos. Por favor, relájense y disfruten del vuelo. Muchas gracias. Hasta luego. Good morning, ladies and gentlemen. This is your captain speaking. My name is Pablo Reboredo. On behalf of LATAM and the entire crew, we want to welcome you to Flight 3694 Miami. As information, the morning we'll be flying at 28,000 feet, 36,000 feet, and weather conditions are good. However, we're expecting some occasional rain. That's why we request you to remain seated with the super continent during the flight. Our time will be about 5 hours and 15 minutes. We're on the schedule, we should be taking off in the next 20 minutes, but please relax and enjoy the flight. Thank you. Tripulación, puertas en automático, ProCheck reportar. Gracias. Bienvenidos a bordo de un nuevo vuelo junto a LATAM.
Los invitamos a escuchar con atención y seguir estas instrucciones de seguridad mientras recorremos Sudamérica en un viaje sin fronteras. Welcome aboard a new flight with LATAM. We invite you to listen carefully and follow these safety instructions as we travel through South America on a magical journey without frontiers. Por favor, acompáñenos. Please come with us. Y ajústelo tirando la correa. Para abrirlo, levante la tapa de la hebilla. To fasten your seatbelt, insert the metal clip into the buckle and tighten it by pulling on the loose end of the strap. To unfasten it, lift the top part of the buckle. Si su cinturón es de 3 puntas, se asegure. Para abrirlo, presione el botón. If your seatbelt is a 3-point belt, fasten the shoulder strap by placing the metal clip over the latch and tighten the strap until it fits. En preparación para el despegue, asegure su mesa, ponga su respaldo en posición vertical y guarde la pantalla plegable si su asiento la tiene. In preparation for takeoff, secure your tray table, put your seat back in its upright position, and stow the video screen if your seat has one. Este avión tiene 8 salidas de emergencia con toboganes que pueden ser usados en una evacuación. Los toboganes de las puertas pueden ser utilizados como balsa. This aircraft has 8 normally. Put on your own mask first before assisting children and others. Para más información, lea nuestra tarjeta con información de seguridad ubicada en el bolsillo que tienen al frente. For more information, please read our safety information card located in the seat pocket in front of you. Gracias por su atención y por preferir volar con LATAM. Thank you for your attention and for choosing to fly with LATAM. Se les recuerda que en caso de pérdida de presión, si están usando mascarilla facial, deberán retirarla antes de usar la máscara de oxígeno del avión. In the event of a loss of cabin pressure, you are using face mask, you must remove it before using the aircraft oxygen mask. Sí, ese lo puedo resetear, pero próximos al despegue. ¿cómo se llama la playa en Miami? Miami Weekend, ¿cómo se llama? No.
nombre de la tripulación de cabina, estamos encantados de compartir este vuelo con ustedes. Saludamos también a los clientes de Delta Airlines que hoy vuelan con nosotros y especialmente a los clientes de la Tampa Elite y Delta Medallion. Por su seguridad, mantenga el cinturón de su asiento abrochado incluso cuando la señal esté apagada. Los baños son desinfectados de forma constante y en caso de espera para utilizarlos, evite generar aglomeración en el pasillo. Juntos hacemos un viaje seguro.
Tripulación, asegura cabina para aterrizar, por favor. Su atención, por favor. Aterrizaremos en unos instantes. Para garantizar su seguridad y la de los demás pasajeros, deben poner los respaldos en posición vertical, guardar y asegurar las mesas y mantener abrochado el cinturón de seguridad hasta que la señal de cinturones se apague. También les pedimos que apaguen y guarden sus computadores. Y los dispositivos pequeños deben ser sujetados o guardados en el bolsillo del asiento. Muchas gracias. Your attention, please. We will be landing shortly. To ensure your safety and the safety of other passengers, please return to your seat and place it in the upright position. Securely latch your tray table and keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign is turned off. If you have computers, you must turn them off and store them. Smaller devices must be held or stored in the seat pocket in front of you. Thank you.
Muchas gracias por elegir volar con la TAM. Para su seguridad, les solicitamos que permanezcan sentados hasta que la señal de cinturones se apague. Hagan con cuidado los compartimentos superiores, ya que el equipaje puede haberse movido durante el vuelo, teniendo la precaución de retirarlo utilizando ambas manos. Al bajar, por favor, asegúrense de llevar todos sus artículos personales y de dejar residuos dentro del avión. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Recuerden que con los beneficios de nuestro programa La TAM se acumularán millas y podrán volar cada vez más. Sus próximas vacaciones las puede planificar de principio a fin con la TAM Travel. Elegir su paquete, hotel, auto y más, siempre acumulando millas. Esperamos tenerlos a bordo con su próximo viaje. Tripulación, muchas gracias. Puertas en manual, crocheque y reportar, por favor. Por favor, no olvide sus pertenencias y tenga cuidado al salir. Approaching Menlo Park Center, Petroleum, Metro Buck and Tri-Rail. Please take all your belongings and watch your step as you exit. Llegando al centro de alquiler de autos, Metrorail, Metrobús Trial. Por favor, no olvide sus pertenencias y tenga cuidado al salir. This is Menlo Park Center,